Fy enw I ydy Ceridwen Price. Fy rôl I ydy rheolwr llwyfan. Fy nghas beth I am y cyfnod ymarfer ydy bod yna drychoedd yn bob man a dwi'n gallu gweld fy hun drwy'r adeg. Fy hoff beth I am deithio ydy bod ni'n cael mynd o gwmpas theatra Cymru i gyd a bod ni'n cael gweld ffrindiau ni yn y holl theatra a gweld pobl dod i'n nabod a dod i'n nabod pobl newydd. Bryn Fôn a Gwen o Hodgkins, mae'r straeon maen nhw'n deud yn really funny. Mae'n fatha anecdotes bach maen nhw'n deud drwy'r adeg, maen nhw'n hilarious. New look. Beth I am y cyfnod cychwyn eto. Cychwyn eto, ie. Fy nghas I... Bloopers.